Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 17 agosto killamanta. Iskay kaj Corintio p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 9, huch'uy yupaynintaq 8. Diostaq atiyniyuqmin qhasilla k'acha yanapayninniqta qankunaman ashkhamanta qusunaykichikpaq. Ajinamanta mana jayk'aqpis ni imamanta pisichikunkichikchu, aswanpis tiyapuyniykichik kallanqapuni wajkunata yanapayta atinaykichikpaq. Diosninchis atiyniyuq kashan. Pay ruwan ashkhata noqanchispaq, ni ima faltananpaq noqanchikpi, sumaqta llank'ananchikpaq paypaq. Chayraykutaq noqanchisqa parlananchis tiyan chay femanta, chay creekusqaykimanta, chay kawsay femanta, kawsay creekusqaykimanta. Tarpunanchis tiyan Diospaq munayninta qhawachinanchis tiyan. Kay pachapiqa imatachus Jesucristo ruwarqa noqanchispaq. Adorananchis tiyan santo sutinta, parlananchis tiyan chay munakuymanta, parlananchis tiyan chay khuyakusqanmanta, chantapis parlana tiyan chay atiyninmanta, willana tiyan tukuy runasta chaytaqa pay atiyniyuq kashan, pay sunqunchistaqa junt'achin Espíritu Santonninwan, pay quwanchis chay parlaytaqa, chay llank'aytaqa qunapaq kay pachaman. Noqanchisqa uyarinanchis tiyan, agradecesqa rina tiyan, llank'amuna tiyan, poqochina tiyan chay munayninta noqanchispi. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan junt'achinki sunquykuta munayninkiwan, qan quwanki sumaqta parlanaypaq. Agradecesqa kashani tatay, pachiniyki qantaqa quwasqaykimanta tukuy chaykunata. Qan pusaykachaway atiyniykiwan, qanllapi atinikuyku, qanpaq sutiykipi llank'amuni pachi tatay. Yanapay tatay tukuy wawasniykita, ama saqeraychu. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.